Halo teman-teman. Wah, ini ada mobil molen nih teman-teman. Wah, mantap nih teman-teman. Weh, ini mobil molen warna biru ya teman-teman. Wah, wah, mantul nih teman-teman. Ayo ya lanjut buat mencari lagi teman-teman. Wah, apaan itu teman-teman? Wah, ada mainan yang terkubur nih teman-teman. Wih, ayo teman, kita gali ya. Siapa tahu ini ada mainan yang bagus nih teman-teman. Wah, ayo kita bersihkan teman-teman. Wah, wih, ini apaan teman-teman? Wih, ini mobil beko teman-teman. Wih, wih, mantul nih teman-teman. Wah, ini mobil beko yang buat penggarukan tanah nih teman-teman. Wih, mantul ya teman-teman. Wih, itu ada apaan ya teman-teman? Wah, kayak ada yang warna hijau nih teman-teman. Wih, ini apaan ya? Ayo kita bersihkan dulu ya teman-teman. Wah, ini kayaknya mainan bagus nih teman-teman. Wih, ini kura-kura teman-teman. Wah, wah, mantul. Ye, dapat kura-kura teman-teman. Wah, mantap ya. Lanjut buat mencari lagi teman-teman. Ini ada apaan ya teman-teman? Wah, ayo kita bersihkan dulu ya. Wah, kayaknya ada mainan lagi nih teman-teman. Wah, warnanya pink nih teman-teman. Ayo bersihkan dulu ya. Wah, ini gajah. Ini gajah yang sangat keren ya teman-teman. Pasti teman-teman tahu ya. Ini gajah teman-teman. Ayo teman-teman, kita lanjut mencari lagi ya. Wah, ini kayaknya ada lagi nih teman-teman. Wah, apaan ya teman-teman? Ayo bersihkan dulu ya. Wah, ini warna putih nih teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wih, ini mobil tangki teman-teman. Wah, wah, keren ya teman-teman. Wih, mantap. Wah, mobil tangki ini buat angkutan bahan bakar teman-teman. Wih, mantul ya. Ayo lanjut mencari lagi teman-teman. Wah, semoga sini banyak mainannya ya teman-teman. Wih, ayo kita lanjut buat mencari lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada mainannya lagi teman-teman. Ayo kita bersihkan dulu ya. Semoga dapat mainan banyak nih teman-teman. Wah, ayo terus kita menggali ya teman-teman. Wah, semoga dapat mainan ya. Wih, ini apaan warna putih? Wah, ini mobil truk teman-teman. Wih, wih, mantap ya. Dapat mobil truk nih teman-teman. Ye, dapat mobil truk tronton nih teman-teman. Mantap ya. Ayo mulai mencari lagi teman-teman. Wah, sekitaran sini banyak banget mainannya teman-teman. Wih, ini ada lagi teman-teman. Wah, ini warna putih teman-teman. Apaan ya? Wah, ini mobil polisi teman-teman. Wah, keren ya. Dapat motor polisi nih, mobil polisi teman-teman. Ayo lanjut mencari lagi. Wah, ini warna merah. Wah, ini mobil damkar teman-teman.
Wah, mantap ya teman-teman. Wah, ini damkar yang buat pemadam kebakaran ya, teman-teman. Wah, ayo lanjut mencari lagi. Wih, ini ada lagi, teman-teman. Wah, ini warna kuning. Wah, ini motor balap, teman-teman. Yih, dapat motor balap. Keren. Wah, mantap ya, teman-teman. Dapat motor balap. Ya, hari ini dapat banyak mainan, teman-teman.